Hi, remember to subscribe if you have not subscribed and open the notification in 3, 2, 1. Hello everybody, welcome back to my channel. My name is EK. 如果你还没有 follow 我在 Instagram 的话，记得 follow。所以今天我要拍的影片，就是我最近用一个 Grab app， 所以它有做 charges， 所以 later 我要看它的 delivery charge plus the application charge 的那个价钱，我会用那个 amount to actually 去买 ingredients， to 自己下厨。This is a challenge。因为我觉得最近每个人在家都order delivery，so the main purpose 是 actually 如果没有 pay 这个 delivery charges 的话 ，how much can you save and what actually impact your life？ So 我只要做一个 challenge 啦 ，so let's go。OK， 所以现在我已经开了那个Grab app 了 ，then 我去 food，take me to Grab food。OK， 然后让我选其中一个nearby。OK， 哇，OK， 让我去看一下 ，contactless， 就随便选一个再 add。So view basket item, got it. Okay, so 你看 ，the service fee 是5块7毛 ，OK， 5块7毛。So delivery fee 现在是5块半 ，OK，and platform fee 现在是2毛。OK，so 我已经出来了，我已经看来想到5块7毛可以补些什么呢？So 我会去那个巴萨，这里附近有一个巴萨 ，then 就买一些料了，我们来煮干面，咖喱面。所以我先来买，就来到这里，所以我会先买马铃薯先。我要买马铃薯。哥你好，怎样卖啊？我会买个安烟，这样就好。要多少？对啊，我在拍，我要煮一些咖喱还是什么？你好，嗨。1块6，好，谢谢。So， 我买了，对，所以1块6嘛。So， 现在已经剩4块1毛了，我还剩4块1毛。一些东西啦，去看看啦。都不懂我的咖喱面煮得成吗？所以我已经来到这里了，然后等我们去喝一个。因为我们还在一个 phase 1，so 每个人进去的话都要来体温，要 scan 我们的 SE。如果你还没有看我的之前的影片的话，我的 circuitbreaker phase 1， 你可以去这边看一下。So 我在拍了，我进去的时候在拍了。OK， 我已经来到里面了。OK， 然后我看到有些东西我家里需要买的，所以我会先买先。可是那个价钱我会分开啦，特别是煮那个那道菜的，我会分开那个价钱的。So 我现在在找 chicken curry sauce。OK， 就拿这个1块6毛。对，好窄哦。OK， 我不拍了，我买完的时候我再拍。OK。其实今天是第2天了，昨天我是太累，我也是 prepare for 晚上my work day 了。So 我刚做好我的 routine， 还有一些工，刚冲凉。So 现在是午餐的时间。So 昨天我去买的时候，我就跟你们讲大概我花了多少钱。OK， 这片鸡肉2块半。
数再起来，2块半，加1块1毛，4块1毛，4块1毛加1块3，5块4毛。So I'm within my budget of 5块7毛。昨天我们 discuss 的是5块7毛，所以昨天我们本来讲要煮咖喱 chicken， 所以发现这咖喱 chicken 其实会破budget了，因为的咖喱 sauce 是1块6毛。So 我就改了，我就煮看可以煮麻油鸡吗？我都没有 ingredient 啊，可是我会just swap 一下啦。OK，let's go。这个是我煎好的鸡肉，这个是 potato， 还有onions， 然后还有我的 noodles。我发觉到我的 onion 比较买太多 ，so I'm gonna take another egg， 我已经有了 ，so 一个鸡蛋算3毛了 ，is more than enough，so 我可以煮一个大葱蛋 ，so 下厨啊！我这里，好热。如果加花雕酒可能会比较好吃，因为家里没有花雕酒，找不到花雕酒。来了红酒就有点怪怪，人家作弊的感觉。So besides all the things， 其实这东西哇，好热。我5块7毛，这样是 OK 的，看自己的满足感。So 今天 challenge 算成功啦，耶！你问我如果值不值得的话，我觉得如果那些因为我是经常都是在外面吃的嘛 ，so 即使是我去 order 的话，因为a lot of people is actually ordering a lot of delivery. So if you want to cut costs, actually with that. Just service charge, whatever charge they have, and delivery charge, which you can put a meal. And I think 那个 video 里面 I think 还可以喂过2个人这样，2个大人嘛。So 如果你的 family 是 2 adults and 2 children, actually you can feed
time is everything。如果你是要那时间来赚钱的话，那就 OK 了。可是如果是那个时间是没有用气的话，why not 用自己煮饭，自己出去外面晒太阳，你是个vitamin。Then你走路 ，maybe you can have some exercise cooking. If you're a couple, feel 更多 bonding your family. There's more bonding. Especially it's a good thing to actually cook at home. 我现在要回去做工了 ，so this challenge is good, it's worth it. So if you like this 这种影片的话，记得点个赞，分享给朋友看，记得 subscribe 啦。So that's all I have for you.